Masuk Mahita, Marede Mahita. Ni
marhite-hite guarni di bata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amin. Songonondo di do Tuhani, baju joon muna maahu, laho martangiang tuau, jala odo di do Tuhani. Tangionokku mahamu, jala luluan muna maahu, las jopang hamu. Mulotung dilului hamu ahu, sian nasaro hamuna, jadi jopang hamu ma ahu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Olan ala asini ram sabingdo. Umbana tarbain hami marpungu di jolom. Marsa dini roha martangiang tuho. Di barbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tulu halap marpungu marhite-hite guarmu. Lehonon mudo na pinangido nasida. Ali Tuhan pasauk ma baga-bagami. Tangihon ma pangiduan nami. Lehon mana tahu hanguluan nami. Lehon madihami saliling dihasiangan non parbinotoan dihasitongan mi. Dohot dihanguluan saliling lilingna. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita. Patit ni debata natar surat di Judas bidusada ayat 20. Alai hamu aka haolongan, pauli-uli hamu ma dirimuna di atas saporsian muna nabadia situtu. Jala martangiang di bagasan tondi parbadia. Ido sahakna, atong rak mangidogo kumahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon nahumbar tupati mi. Amin. Marede hita.
tatopo tima dosa tanda godang itu adi panilibata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mga sahon hatigoran nami, na mga sahon asin roham na godang ido. Saya si maroham ida sandok bangso nami, se sama dosa nami saluhuna, saya sunggul maroha nami, asamu baroha doho panglahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, nunga diarsaiho ahu marhite sian akka dosam, jalanunga dilojaiho ahu marhite sian akka hajatonmu. Ahu tutu, au sandiri manelesei akka pangalausim ala ni hadirioku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapun ma di debata nadiginjang. Amin. Markorma punguan inahana.
hatani debata turupu epistel minggu tasadarion. Natar surat di Jona biddu 2 mamuka ayat sada rori ayat 10 marsori soring mahita majahasa. Dungi di paro Jahoba masada ian raja asa dibodu si Jona. Jadi di bagasan butuhan ianima si Jona tuluari tolu borngin. Dungi matanyang masih Jona tu Jahoba di batana sian butuhani ihani. Jala di dokma. Jauh-jauh do aho sian hagogotaki tu Jahoba gabe dia lusi ibana aho. Sian butuhani parbeguan aho manggohi ditangyon hodo suaraki. Numa direokon ho au tu bagasan pusu-pusu di laut. Gabe pusat makalanya au, sude aka obat mi dohot balubang mi mangalah kupi au. Yang guaho nunga hudok, nunga bali au sian jolo ni matam. Alai tahe, ulahaku dope mamereng dopa joro habadiaun mi. Nunga nian dihaliangi aka aiki au, polatos hosaku, lungi pasak-pasak au sirapon do alit bulu-buluku. Nunga mengukur au sahat tubo ni aka dolok, rasang-rasang ni tano ope, nunga tarsorda humaliang au, ro di saliling-lilingna. Alai di panakok hodo nguluku sian godung, alai Jahoba di bataku. Uju madate hosaku di bagasan, Jahoba mahuingon, jadi sahat matanya kutuho, tujuru ni habadiaumi. Alai halak namar soba tu kanaganan si patoto, ima nama dadikon hasonangan nasidai. Alai anggo au mardongan suara puji-pujian au mamele tuho, gararokku do nahu parbaga-baga, Jahoba do napuna hatuau. Ido sohakna, mertua doakan atau mangion hatani debata, jala nau piausa. Amin. Markor punguan kor ina Kamis. Mimi dodo soso, Tuhan sampai. Mi dodo soso. Tuhan sampai berapa kali ku harus mengampuni saudaraku. Apabila dia menyakiti atau berbuat dosa kepadaku, apakah
dan selalu mengampuninya. Andaikan kita tidak melakukannya, Yesus menghukum kita. Yesus menghukum kita. Yesus menghukum kita. Mari kita tindakon ma hapor siau tai songon na haina tindakon ni dongata sa hapor siau di sandok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dusan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian si Antondi parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na berni di pangumuan ni Silatus na matetar pajal day bana di hau pinar silang na tua tubano atoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akan na badia dohot diasesani dosa dohot diatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dianguluan na sora suda. Amin. Kor gabungan Bethesda.
Shalom Mamanginang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tabigema titing namasa dihita di bagasan samingguan. Titing Minggu rogate tanggal 14 Mei 2020 tolu. Topik ni minggu ta martangyang mardongan mauliate. Titing nama ragam. Naparjolo Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton, selamat hari Minggu tu suderuas nihuria nama dohoti permingguan sadarion. Jala akka tamue nami na sadariodope parjolo sahali marminggu di garejaon, hupasahat hami hata parhorasan sian huriata, jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita, marhite perminggota sadarion. Napa duahon? Hami parhalado Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton. Selamat ulang tahun, hatutubu dohot ulang tahun, parstaripeon, turuas nama ulang tahun di minggu paduahon bulan Mei 2020 tolon. Saya dilehon debatama gajang ni umur, hahipason dohot akalas ni roha. Hata ni debata tu nama ulang tahun. Nik kudo madok Jehoba. Hodo tuhaku dang adong hasonangaku dukon niho. Saya ulangi. Nik kudo madok Jehoba. Hodo tuhaku dang adong hasonangaku dukon niho. Aka goar-goar nama ulang tahun. Kelahiran dohot pernikahan. Boy ma taida amanginang songon natar surat di titik ta sadarion. Nah patuluhon, di hari Rabu tanggal 10 Mei 2020 tolu, nunga majalo pasu-pasu perbagason ima. Yosafat Giri Pratama Tarigan, dohot Anastasia Injelia Seprina Peranginangin, yanakoni Wek Jericho, di gereja Santo Franciscus Asisi Padang Bulan, Medan, domutusi mamuka minggu sadarion, nunga gaberuas ni huria ni Katolik be nasida. Papaton, ruas namoding. Di hari Senin tanggal 8 Mei 2020 tolu, nung naung salpu nunga marujung ngolu, sadaruas ama amata parade Rubianto Simajuntak, tutu umur 55 tahun sian jalan rukun nomor 9 Medan, ruas Wek Jordan. Tuhatama nama ngalehon apul-apul dohot hagogon tu keluarga nati ninggal honna. Napalimahon ruas nataba. Mamuka di minggu sadarion tanggal 14 Mei 2023 nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga ni amata Samuel Frando Panjaitan. Inata Masniari Fitrianti Boru Silalahi Nasida Maringanan di Jalan Turi nomor 2 nomor 42 Medan Wek Jericho. Nomor 6 di hari Kamis tanggal 10 Mei 2020 tolu nanaeng tapatu pado permingguan perningotan ari hananaek ni Tuhan Yesus masuk pukul 9 WIB. Laus tapatu pado padidion nabadia tu poso-poso duksipul jamita. Domutusi dia kanatoras nanaeng mabuan yanakonna tu padidion nabadia di pasahat ma tu ganub situa wekna. Jala perguruan tu natoras yanakonna nanaeng terdidi di patupa di hari Senin tanggal 15 Mei 2023 pukul 15 WIB. Namarkor di perminggoni punguan ina Kamis inahana. Nomor 7. Ibadah sekolah minggu di pesta Ari Parningotan Hananae ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis tanggal 18 Mei 2023 di Patupado permingguan sekolah minggu di Parningotan Ari Hananae Tuhan Yesus masuk pukul 7.30 WIB. Nomor 8. Sadarion Papungu pelean tujolo do 2A 2B
Hita tuha perluan ni kantor pusat manang namar boho. Nah paduahon, tu hari Kamis tanggal 10 Mei 2020 di parningotan pesta Ari Hananae ni Tuhan Yesus marpelian tujolo do hita 2A 2B tuha perluan pengembangan masyarakat HKBP. Patuluhon, tu hari Minggu 21 Mei 2023 naneng ro papungu pelian tujolo 2A 2B do hita tuha perluan di kantor pusat plus kas huria. Nomor sia, pertamyangan tu hari Rabu dohot hari Kamis tanggal 10 Mei 2023 on masohot ma disiala perdomuan tu hari perningotan ni hari Hananae ni Tuhan Yesus. Pa 10-hon torop ni parhalado dohot ruas nama dohoti pertamyangan boima inang amang tajahabe. Torop per minggu di sekolah minggu pe boima tajahabe amang inang. Nomor 12 pe boi tajahabe. Nomor 10 tolu. Di jalo horuriata do subangan sian sahalat na poso wek Bethesda Samuel Siburian sada kecapi tuha perluan ni seksi musik ni huriata mulai tema di subangan naung ni pasahat ni nasida ditabay tu hatama nasa paso-paso tu nasida. Saplopat Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024. Di hari Sabtu tanggal 20 Mei 2023 masuk pukul 17 WIB dohot Minggu tanggal 21 Mei 2023 masuk pukul 15 WIB di Patupa Persiajaran tu Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024. Domutusi pinangido matusude ianakon naung terdaftar asaria ro madahoti parguruani. 15 Varia Panitia Pesta Profesionalisme Penatalayanan tahun 2023. Nah perjolo, rapot rutin ni Panitia Pesta tahun Profesionalisme Penatalayanan dilaksanakan pada setiap hari Minggu. Masuk pukul 19 WIB, bertempat di ruang konsistori gereja. Nah paduahon, sesuai dengan hasil rapat Panitia Pesta, adapun kegiatan yang akan dilaksanakan di gereja kita adalah sebagai berikut. Nah perjolo, pesta perayaan ulang tahun Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel di tanggal 4 Juni 2020 tolu. Tanggal 3 Juni gerak jalan santai seluruh jemaat dan setelah habis gerak jalan santai kita olahraga bersama. Apa dua hon? Pesta Parheheon Paropuan. Patoluhon, Pesta Gotilon. Paupaton, Pesta Pembangunan. 5. Pesta Puncak Tahun Profesionalisme Penata Layanan di tanggal 28-29 Oktober 2023. Patoluhon, adapun yang akan dilaksanakan pertama sekali yaitu kegiatan daripada seksi dana antara lain. Nah perjolo take and list dari tiap wek. Surat pengantar take and list disiapkan oleh seksi dana setelah persetujuan Parhalado HKBP Immanuel. Direncanakan take and listnya mulai berjalan tanggal pada hari Minggu 14 Mei 2023. Napa duahon? Bazar makanan. Bazar makanan akan dilaksanakan di depan gereja dan direncanakan akan dilaksanakan pada tanggal 21 Mei 2023 yang akan datang dimulai dari Wek Jordan. Panitia akan memberikan modal awal setiap pada Wek sebesar 500.000. Papaton untuk keterangan lebih lanjut tentang kegiatan-kegiatan yang akan dilaksanakan setelah pembacaan warta jemaat ini, Panitia Pesta akan menyampaikan sosialisasi terkait dengan kegiatan yang akan dilaksanakan nanti. Pasaplonom, boy mata jahabe amanginang, 17 pe songonima, 10 pe boy mata jahabe. 10 sia, ruas naop name di rumah sakit dohot na pemulihan di Tongani Bagas. Na perjolo may Nurlina L Borupak Pahan, Wek Jericho pemulihan.
2 Situape Hasibuan Opung Deadoli Wek Kana di Rumah Sakit Aven Opna Menasida. Nomor 3 Nyonya Tampu Bolon Boru Sibuyaya Wek Nasaret sedang pemulihan di rumah. Situa Jesi Hombing Wek Galilea pemulihan di rumah. Pemakaian GSM Amang Boy Mata Jahabe nomor 20 Nakaningan. 2 Rumawi Tintik Parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi dohot transistoris. Boima taida songona adong di lampiran parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Jalan mulia tema hupasahat hami tu akar ruas naung mangalehon pelian bulanan tahunan pelian persepuluhan hamulateon tu huriata. Saya ditabai tu hatama nasa pasu-pasui tu hita ruas nami manang hamu ruas nami amanginang. Ima sahat ni titikta sadarion Tuhan memberkati. Shalom. Pinangido ma tu panitia pesta laho tujoloon lau patorakon acara yang akan datang masalah pesta. Pinangido tu amang inang. Shalom, Amang Inang, Sudehamu Jemaat HKBP Immanuel, Satabimadi Hamu Amang Inang, sesuai na ditikting na dijahau ni Amang Inang Sintua Nakining, ditikting di Papua Dodisi rencana kegiatan di tahun 2020 tolu. Domutisi adongdo 5 acara manang 5 kegiatan nana yang sipatu paut tadi si ima pesta perayaan ulang tahun HKBP Immanuel, pesta parheon paropuan, pesta gotilon, pesta pembangunan, dohot pesta tahun profesionalisme penata layanan. Amang Inang Satabi Madihamu karena kondisi suara tidak mengizinkan domutusi. Nah, menyangkut tu sosialisasi kegiatan di 5 kegiatan ini, hupasahat hamima tu Amang Sintua Panjaitan selaku ketua bidang tahun profesionalisme penata layanan. Sebelumnya hupasahat hamima au Nyonya Tumajur Sianipar namar guarianta baru Siregar diojakon sebagai ketua umum di 5 kegiatan ini. Mauliate madi hamu amanginang, upasahat hami matu ketua tahun profesionalisme dan penata layanan. Shalom. Shalom. Horasma dihamu sude ruasni AKBP Immanuel. Hombar tu warta jemaat naung jahon nakin tahun 2020 tuluon huriata AKBP Immanuel makbayan 5 kegiatan imana perjolo tahun profesionalisme dan penata layanan. Na peduahon pesta pembangunan, na petuluhon pesta gotilon, na paopaton pesta ulang tahun ni gerejata, na palimahon pesta parehon paropuan HKBP Immanuel tahun 2020 tulu. Na 5 kegiatan ini ima au songon Situa Panjaitan na diojakon sebagai ketua bidang tahun profesionalisme dan penata layanan. Hombar tu rapot ni panitia naung salpu na 5 kegiatan ini tapatu upama 2 hali mahita marulaon pesta. Alayan non anggo ulaon pertandingan manang ulaon pertunjukan mangihut ma alayan anggo ulaon pesta 2 hali perpesta mahita. Hasil rapat ni panitia pesta nunggal pasahat kami tu parhalado ditiki sermon para halado nasalpu. Perayaan ulang tahun HKBP Immanuel patu paut tama 2 hari, ima hari Sabtu tanggal 7 Juni dohot hari Minggu tanggal 4 Juni. Alayang go puncak ni ulang tahun ni tabain ma
hari Minggu. Jala harap rohanami las marsipanganot doita di hari ulang tahun ni huriat tahun hari Minggu tanggal 4. Alai anggona 4 pesta nai, pesta puncak tai ima pesta tahun profesionalisme dan penata layanan, pesta pembangunan, pesta gotilon dan pesta pareheon parapuan. Patu pauta do anon di pesta puncak ta tapasada di hari Sabtu tanggal 28 Oktober, dohot di hari Minggu tanggal 29 Oktober. Arab do rohanami anon yuluhon sian unsur pimpinata sian peraja. Hombar tu patupa pestaon amanginang perlu do hepeng pakeon ni panitia lau mangisi kasni huria dohot manguduti pembangunan songonata bereng i sabula gereja tai tanona kosongi urutan ni panitia pembangunan mah rencana pembangunan ni huriat tahun sialani di bagasan mingguon sahat mah tuna mangihut anon topoton ni sidana mah sude hita ruas lau mangido sumbangan jalan minggu mulai minggu naron patu paut do bazar di pintu masuk ni julu ni gereja ta sirsir do balga ni hepeng ni haporluan ni gereja ta alai pos do rohanami amanginang songon para haladu hombar tu pengalaman nasalpu nangpe kondisi covid alai target keuangan boido dapot siala semboyan ni panitia pesta ta di huriat tahun jujur dan transparan jala namorado de bata sumber dana tu pesta tahun ima dibagi dua na perjolo sumber dana sian internal dohot sian eksternal arop rohanami sudi ruas marukap roha mamelehon saotik sian nai jalomuna sian debata pasu-pasu sebagai sumber dana internal di huriata jala mandapoton akatondong si solhot don anak konok dohot natatanda di luar ruas HKBP Noel gabe sumber dana eksternal mai songonima buah-buah siak kami panitia molate ma tapuji ma tuata jala di pasu-pasu tuata ma hita sude molate ma amen. Tapasaha ma peliata sada ado sada b marede mahita. Mot mahotan iki,
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus tohatai. Amin. Selamat hari Minggu madhita saluhuna manginang. Di Minggu sadarion, di Minggu rogate. Tolhas hatani debata di tonga-tongani parsaurata. Imana tersurat di Filipi bidu 4 mamukamai sian ayat sada tolhas tu ayat pitu songonon mahatani debata hujaha di tonga-tonga ta saluhuna. Ope hamu akka dongaku nahina holongan jala nahina siholan halasan nirohaku jala tupalhu songonima marsihohot hamu di bagasa Tuhani hamu akka haholongan. Hamu Eudia doho sintike huapoi mahamu asa marsadani roha di bagasan Tuhani. Welekelek ma dohot ho ale sunsugos nabotor uru pimanasida akanang madongan yau marukil humokop barita nauli. Rapon si Clement doho dongak kisah ulau na di banari di buku hanguluanido goarna sida. Marlas ni roha mahamu totong di bagasan Tuhani huulahi mamadok marlas ni roha mahamu. Pabotohok kamuma habasaromuna tusaluhut halak donok do Tuhani. Unang holsohok kamu agia aha alai sadok pabotohok kamuma tu debata pangidua muna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Jala dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti akka ati-ati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Ido sahatni turpuki. Amanami nanami dongan saha perseaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus songoninang naposo bulung moluta sukun nuaing rohatta gandok mersada-sada. Las do rohatta mangulu di partikian sinuaing manang adong dupe si halas sonot tatutuna manguluon manang nang gabe arsak nama gumudang tahilala. Ganuk majolo hita amanginang mangulu si sukun-sukuni sitong di bagasan rohat tabi. Na pasti moloboy dope hita mekkel antusias dope hita mangula-ulau ta bergairah dope hita marpungu dohot keluarga dohot dongan marsitutu dope hita marsaor di bagas joro tarojar dope rohat tamabahen na dinggan dohot mangurupiak kadongat tanah humurang tadok mamulia tetu di bata amanginang dohot na naposo bulung saluhuna ima hataridan nilas ni roha dohot dame dope di hita di namadala ni ngulutta ai tunggudang do di hasianganon di partikian sunuaingon nagabe mabahek kita morulas ni rohattai gariada beralih sian si halas sonok kiaddo gabe siar sakonon aturas si pasidingod do inian ape gabe idi halas sudna di bahalak jadi boy tadok di partikian noengon nagudangan akan suhar jala kana suharido mabahen moru akalas ni rohatta. Jala deba-deba siya nakapangalahoy ang manginang buido berengotta di bagasat turpukta sa darion. Tapi reng mamulai parjolo isi di Huria Filipi. Tung apala di hamolatehon Apostel Paulus do sudi akka donganna na mga turehon akan nauli na dinggan di tonga-tonga ni bagas joroy. Tutu-situtudo di haholongi Apostol Paulus akadongan na gariada di padohan na di Filipi 4 ayat sadai hamu akadong aku nahina holongan jala nahina siholan halasan ni rohaku jala tupalhu songonima marsihot hamu di bagasat Tuhani akka haholongan akka ale-alena, akka dongan na berjuang di tonga-tonga ni pamaritaon berita nauli,
akan mangalehon rohana, laho pature-turehon akan aporsiai, dia tong si Paulus doya pala haholongan jala argadui di ibana. Songoni manian nang di tonga-tonga ni ngulutta amanginang. Naing matotong arga dihita akka dongat tai. Arga dihita akka haholongat tai. Arga dihita keluarga tai ia nakot tai donga saripet tai. Arga dihita akka dongat tasapunguani. Tutu si tutu marsi haholongak kita di saluhu nai. Tutu si tutu tadok mauliate tu debata. Ala adong akka dongan keluarga ale-ale. Dohot akka haholongan ni rohat tai na manggo hingulutta gabe goklas ni roha di pardalanan ni ngulutta. Unang sebaliknya ay nagudangat tong namasan waing seharusnya yang keluarga itu yang lebih diutamakan dari yang lain-lain. Seharusnya akka dongan naung mendukung ibana na salaonon naing iman yan haholongan na. Alay nagudangan waing kejadian na manginang di tonga-tonga ni ngulutta. Aturan parsauliat do akka dongani. Aturan parsauliat do akka keluargai ianak koni dongan saripet tai. Itu semua adalah harta berharga bagi kita. Tetapi banyak orang menyia-nyiakan mereka. Menyia-nyiakan anak, menyia-nyiakan istri, suami, menyia-nyiakan sahabat-sahabat yang telah berjuang bersama-sama. Dan pergi meninggalkan mereka demi sesuatu yang belum jelas dan yang tidak jelas. Molo istilah ni si Paulus amanginang didok maun mangetong naulii gabe rapan-rapan sampah. Keluarganya dianggap seperti sampah, tidak perlu dihiraukan. Sahabat-sahabatnya yang telah berjuang bersama ini bersamanya dianggapnya sampah, tidak berguna. Demi pergi kepada sesuatu yang baru yang masih belum jelas. Dianggap balik sarapan-rapani dia itu gabe persaulian. Suami-suami misalnya memilih perempuan lain, meninggalkan istrinya yang sah. Atau istri-istri memilih meninggalkan suaminya yang sudah berjuang bersama-sama. Meninggalkan suaminya yang berjuang bersama-sama dan pergi kepada pria lain. Nah, so jelas. Menganggap yang berharga menjadi sampah dan menganggap sampah menjadi sesuatu yang berharga. Ima perbedaan ni tengok dua tiang manginang lebah, dohot, lalat. Molo lalat memang saya itu sampah dui. Jala sampah do di pangguang gue. Kena bawi do di pangguangku. Kena bawi do di hokop-hokop. Tapi kalau lebah dia akan selalu hinggap kepada bunga-bunga yang wangi dan indah semerbak. Alai yang manginang dongan saha persiaon, unang doh niak kita halak Kristen, gabe parsaulian nang adong dihitai, gabe tayo tong isongon rapan-rapan tidak berharga, malah sengaja kita injak-injak, sengaja kita campakkan, sengaja kita buang, sengaja tidak kita hargai. Tapi sebaliknya malah yang sampah kita kejar. Kita meninggalkan yang mulia, kita meninggalkan yang berharga demi mengejar sampah. Dada gabe marsahi dohi taguaron molusongonia manginang parnguluatta. Jalang nga maasay, nga terjadi di tonga-tonga ni ngulutta sinuaingon. Alanido Paulus maddok, jala selalu do sitong ojahan ni akka penilaian na dohot akka pangajarion na podana. Dulu dia menganggap kehormatan isude akka hati boon na hamaloon na status na song nahala Jahudi dia itong ibana rin na arga. Alay dong pajup pang ibana do Kristus gabi dia itong may rapan-rapan. Ngagabi danga marargabi di ibana ala ni Kristus. Songonima sudi ningulut tau na manginang dung tatada Kristusi dung solohot hita tu ibana sudi akan di pasahat ibana tu hita keluargata ulautta pelayanatta akan namar holong ni roha di hita itu adalah sesuatu yang sangat berharga
Arga situ tudo ya amanginang jala unang tapas suasaihon, unang tasia-siahon. Tutu situ tu mahita mabahen nauli na dinggan, marparbue jala betul-betul hita mabahen akka nadinggan tu akka na arga nakingani. Kita pertahankan bahkan sampai titik darah penghabisan anggo akka nadinggan nauli parsaulion nasian Tuhani. On manginang na parjulo na naing berengotta sian turpuk jamita sadarion dohot mamereng aka partikian pangalaho di namasa di parpudion. Napadua ho na manginang dongan sahaporsiahon di bagasan Tuhan Yesus Kristus disinggung Apostol Paulus do si Euodia do Sintike. Huapoi mahamu asa marsada ni roha di bagasan Tuhani. Molo ni jahat tarengo to akka buku tafsir dan apalah di patorang ise do si Euodia do si Sintikeon. Alena pasti akka tokoh gereja doon. Dua perempuan naong manada si Paulus jalan nang mengurupi si Paulus di tonga-tonga ni Huria doh dia kapakobasion ni apostoli. Alai adong terjadi ketidakharmonisan di si Euodia doh Sintikeon. Jala diapoi apostoli manasida marsada ni roha mahamu di bagasan Tuhani. Tetua manginang molo di pasah apostol Paulus petu si Euodia do Sintike pesan yang sangat sederhana marsada ni roha mahamu di bagasan Tuhani. Alenunga di pagajang ibana siya mulai Filipi 2. Taringot tu hasadaw ni roha di bagasan Tuhani. Di tahun nasalpu di ulang tahun di Huriatta nunga di seminarhon di Huriaon marhite inang padita Dr. Rospita Borusiahaan. Taringot tu hasadaw ni roha na pinangido ni Tuhani ala tahun nasalpu tahun kesehatian. Asa mula tabereng gajang sian Filipi 2 mamuk ayat sada sahat tu ayat na parpudi. Ojahan ni hasadaw ni rohai ima marguru tu Kristus. Kristus telah mengosongkan dirinya. Jala dipatutoro do dirina sahat tu namate ibana. Asa naing ma ganup na bertikai. Seperti Euodia doh Sintike. Masing-masing mengosongkan diri. Sama seperti Kristus mengosongkan diri. Patutoruhon dirina. Jala dang dietong hasang aponi. Naikon gabe si peopon salilengna. Alay di patutoro madirina. Molope di ayat 2 di Filipi 4. Disungguli tu si Euodia do Sintike asa marsada ni roha di bagasan Tuhani. Nunga gajang di patorangi sebelumna. Di Filipi 2 ayat sada doh satorusna. Asa Daud dua manginang pengalaman doh akka namasa di tonga-tongani akka ngulutta huriatta nang akka parsauran punguatan na tadohoti. Murah-murado tubuh hita dihita ke perbedaan. Jaladung merbeda, maul merdame. Murah tubuh akka perbedaan, murah tubuh akka perselisian. Jala molonunga sampai muncul perselisian ini, maul merdame. Anggo merbeda hita, anggo merbeda huria, anggo merbeda keluarga, ala sesuatu na macai sentral macai record ya wajar. Alai molo do alani akka persoalan na mehmet dibahen akka ragam ni akka parsauran namar rehe-rehe do dimulanai namar margai-gait tu wacik ni roha gabe tubuh perbedaan jala gabe lam bidang perbedaan ini gabe bulak perbedaan ini. Na pasti amanginang naginoaran ni turpukon Euodia doho Sintike hita may. Hita akka naong makahanguluhon haringgason di tonga-tonga ni Huria. Hita akka naong targoar naong mga lehon roha do pikiran di tonga ni Huria. Dang saya terbaik tutu sude sa pikiran. Dang saya terbaik tutu sude boy gabe saroha doho sa ide. Marasing-asing do akka pikirat ta. Marasing-asing do akka ide. Marasing-asing do nang akka carata penyampaian di akka padapot ta.
Apalagi pendapat atta masing-masing berbeda do. Alai dia ke perbedaan-perbedaan ini. Danggabe patubu perbedaan. Danggabe murah-murah kita tersinggung. Danggabe murah-murah kita mengelului perbedaan. Jalalaus dangulemuse merdame. Hita doa manginang seudia doho si sintikei yang sudah terlibat dalam pelayanan gereja. Da sesuatu namiris do tutui amanginang yang terlibat di gereja, yang aktif di gereja, na parhalado sadiri, na partohonan ni sadiri, akaido na jok na bertikai di tonga-tonga ni huria. Jala dang boy disudahi pertikayani, dang boy mersidamehan. Gabi hona maju tuina kami saya teh demunai naking harus berapa kali memaafkan. Litu hita sudido deni ina kami nakingani. Tu si Eudia doho sintike di partikian sinuaing. Tokoh-tokoh gereja, jemaat-jemaat yang aktif di gereja. Sudi akka pangulan ni huria. Akka nama doho di punguan kor. Akka nama doho di kepanitiaan. Akan ikut pelayanan, hita do sudi amanginang Eudia doho sintike. Kita mungkin berselisih paham, kita mungkin berbeda-beda dalam pemikiran. Marasing-asing nang akapadapok tadi tonga-tonga ni punguan. Jala marasing-asing sudut pandang tatarengok tu sesuatu hal di tonga-tonga ni punguan di huria nang di tonga-tonga ni akapunguan nata dohoti. Alai apapun perbedaan itu, nunga diajari hatani di bata hita. Songon perrohon ni Kristus Yesus ma perrohauta. Kita kosongkan diri kita. Jangan diisi dengan kebenaran-kebenaran sendiri. Unang diisi marhiti aka pembenaran-pembenaran. Alai tapa kosong ma dirita. Jala taulahum ma edeni punguan ina kamis nakingani. Mengampunilah. Saling mengampuni mahita. Asa boy jupang aka hadamiyon. Hita do si Eudia do si sintike na diguaran ni si Paulus di Turpukon. Jala tu hita do hatain waeng amanginang sahat. Marsadani rohama hita di bagasan Tuhani. Tarlumubi di tahun 2020 tulum musen yang tapuka patu pahun ulaun na balga nga di paparhon panitia naking tonga-tongata aka ulaw na nang si patu pauta di tahun non. Amanginang molo tapadalan jala taulahon ulaw ni di bagasan hazadaun ni roha tutu denggad do pakkorhon ni alai molo sian mamuka sian awal di tonga-tonga saat tuna mangujungin non molo adong akka suara-suara adong sengaja na naing mabahen akka haguturon manang menggugay konsentrasi ni akka panitia tetua manginang buido gabe dang mardalan ulaw ni. Alanido tuhita saluhuna si Eudia doho sintike di zaman sonari. Si Eudia doho sintike di tonga-tonga ni huriaon. Hita akan na bertikai. Hita akan naso jupang dope akka hasadaon ni roha na berkonflik. Ulo mahita diapoi marhiti hatani di bata. Marsada ni roha mahamu di bagasan Tuhani. Marsada ni roha mahita di bagasan Tuhani. Persaya mahita manginang ada begitu banyak orang yang menonton kita di Huriaon. Walau nggak masa konflik isa ada Huria, orang yang di luar kebanyakan menonton. Jala gabe tontonan na menarik doi. Alai molo kesuksesan do tapabotohon di Huriaon, akka hasadaun ni roha, akka las ni roha, otik do na manotoni. Alai molo masa di son barita akka nahurang dinggan, tergudang do na manotoni. Tapi reng ma YouTube tay jamita gandup hari Minggu parminggon gandup hari Minggu piga mana manoton sa minggu paling godang 74 paling godang 100-an ale molot cura adong diposting di si taring utu parbeda di tonga-tonga ni gerejaon pasti ter 100 200 hatop godang viewer na penonton na alani do manginang nang pesongoni jok nama sanuaing di partikiat ta unang taladini na pasti disosoi hatani di batado hita asa marsadani roha hita
di bagasan Tuhani. Na patuluhon tabireng do adong soso-soso tu sahalak na margoar si Sun Sugos. Dang binoto tong isi halak niyon. Alay tong do tuhi taon ganup amanginang. Ada memang tipe jemaat, tipe parhalado pedong do songoni, tipe nipadita pedong do songoni, yang memang tidak mau terlibat dalam persoalan. Mulungarong persoalan di begitu mahu menarik diri ibana. Mulungarong di begi ibana pangalompokan di sada ulaun, di sada punguan. Amala si mana madapot to ni. Jala gudang do songoni gudang ruas ni HKBP. Nang akka parhalado ni HKBP. Nang lomorohana muluadong akka parbadaani. Alay dang cukup songoni. Molo mampu do gabe pribadi songo si Sun Sogos na didok di si Paulus di ayat tului. Ikondohok do ibana mangalihok guguna. Ikondohok do ibana mangurupi akan nama rukil alani akka barita na ulii. Sun Sugos di Joe Apostol Paulus laho berpartisipasi asa mangurupi akka namasa di tonga-tonga ni Huria Filipi. Jala tong do di ibasyak kita mulutung subuh hita sudi na ginuaran si Sun Sogoson noaing. Dipanggil untuk berpartisipasi, dipanggil untuk mabahin na dinggan di tonga-tonga ni akka ngulutta. Dijauhi ta mangurupi akka dongan nabuhi tau rupi di akka si hobasan. Asa adong do dipertikian nuaing apa lalu jadongan na holani totot-toton. Sadi hari salah mahon non terdohok mau maddigiho ninna. Lalu jaka dongan na mengulak kasiulaon. Nangapala haru dohot iba na mangurupi berpartisipasi. Holam mengitip kesalahan do iba na. Sadi hari salah ho bereng mah. Ikut dohot tau maddabuhon. Gudang do ka pangalahu si songonia manginang. Alanido di Zouma asa muncul rohat tanah songon roha natu si Sun Sogoson mangurupi berpartisipasi mabahin na dinggan patupahon akan nabuhi di patupah lahu mamikirhon akan narikot di tonga-tonga ni nahumaliak kita. Molope adong siya tonga-tonga ni akka punguatta di tonga-tonga ni huriatta. Ada beberapa orang, segelintir orang naso olo peduli ibana gariada holan na mangitik-itik kesalahan. Gumudang mah muncul amanginang pribadi-pribadi songo si Sun Sugoson mau dipanggil untuk berpartisipasi, berkontribusi di tonga-tonga ni Huria, di tonga-tonga ni Punguatta. Alani dak kola di Huria, di tonga-tonga ni pungun ni hita halak bata pe marga parsahu taon. Tata bereng amanginang. Di tonga-tonga ni lingkungat tape ngata bereng mulugudang do halak batak di si herana sarupa do tipena adong jolma radi mangulah sada ulaun mulusongon istilah di halak batak idok isuru majakit dungi dung majakit dongan nai ita bahawi sama debu gudang do pangalahu si songon ita bereng diakka hita halak batak alanido jauh-jauh ni hatani di batak ala halak batak do hita gumudang na di sonon. Tapabali maisian roha dot pikiratta. Tapatubuhon ma gowarni si Sun Sogoson di bagasan roha dot pikiratta. Di jauh hita amanginang songo si Sun Sogoson laho mangurupi na humaliak kita. Napaupaton amanami nanami dongan sahapor siaon tabereng di turpukon di dok si Paulus unang holosohok kamu agi aha. Najulo do suraton sekitar tahun 70-an setelah Masehi. Berarti sekitar 2000 tahun manang 1100 sekian tahun mah. Alai pangalaho taringo tuna hol soanon gari ada semakin jelas di partikian sinuaing amanginang. Pola do diguari partikiat ta sinuaing age of anxiety. Manang tahun-tahun yang penuh kecemasan. Lam gudang jolma nasubuhi menguasai kecemasan, kekhawatiran di tonga-tonga ni nguluna. Tadok maju amanginang halak na hurang malo
busisau ni bana jala holsoan ala hurang na binotonay. Alay napistar petong do busisaon. Pagudak ku na binotonay gabi busisau ni bana. Paradongan holsoan sutung moron non uga sakkon. Naso paradong ape, naso mardiha-diha pe holsoan. La suadong manang diha-diha kuninna. Nama tua holsoan, namang mati na mautokin nai ninna. Apek kana poso pe holsoan, gejeng nai te kanan hidup si dalanakku ninna. Na somar hasohotan holsoan, sedililing nai matuhan sa jupang doho sirokap ni todikku. Naung marhasohotan holsoan, ay wasa matusonaw na julu saut ninna. O managinwaran na amang inang age of anxiety. Zaman sudi gabi holso. Aturan na si hamulate honon si halas sonoton gabi si holso honon. Jala nyata do ya mangina. Gudang hita dang boy marlas ni roha ala terlalu banyak mengkhawatirkan. Sudi aka namasa di tonga-tonga ni ngolutta. Apa menurut sebuah penelitian amanginang 40% nata khawatir honi dak ya terjadi 40%. Dungi 30% nata khawatir honi ima hal-hal nong terjadi di masa lalu. Nasubuh itu terpaubahi tabe. Dungi 10% nata khawatir honi sasetonga masalah yang tidak terlalu penting. Tanpa perlu dikhawatir hon. Hanya hadapi aja dengan persiapan dan dengan kemampuan terbaik kita. 12% nata adupi nata khawatir honi ima masalah kesehatan yang belum terjadi. Jadi tabayak majo amanginang 52% kekhawatiran kita adalah kekhawatiran yang tidak nyata dan kekhawatiran yang belum tentu sesuatu yang sebesar yang kita pikirkan. Holan 8% do sebenarnya kekhawatiran tai nah betul-betul terjadi. 8%, 92% terbuang energi secara sia-sia. Itu alana Paulus madok unang holsohon agi aha. Alai pabotohom ma tu di bata pangiduanmu marhiti-hiti tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Asa jauh-jauh ni hatani di bata hobar tu topik ni minggutta martangiang mardongan mauliate. Di minggu rogation amanginang. Di jauh hitamuse. Molo gudang aka holso songgop tu pikirata. Nga dibantu hita nak marhitis ada penelitian. 52% noni belum tentu kejadian. Alainang pesongoni tangolo hita mereka-reka, dangolo hita gabe holan marhiti hatani penelitian ni oja hatta. Hatani di bata itikyon madok tu hita. Paboto homma tu di bata pangiduanmu marhiti-hiti tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Dang martuho ramanginang na martangiangi. Dang pakai protokoler hita neng pajupang dohot di bata. Asura pakai protokoler songon neng pajupang dohot wali kota manang gubernur. Olo masa bulan 2 bulan asa sahat hita pajupang pasahaton akka na dirohatai. Asura pakai hepe ngamanginang songon na kuota internet sonari. Ekon adong kuota ta minimal 100.000 sebulan. Asabu hita online. Bah totu dang apala tagulut manang tahabur juhon na martangiangon. Alayon gratis dan tidak pakai protokoler. Bui sahat hita tu di bata pasahaton akka pangiduatta. Holan marhite na talopi tangatta. Martangiak kita dibiluta tu di bata. Tapasaha sudi akka na dirohatai. Jala mago masudi akka holosoni rohai. Mago masudi akka nama bahek kita kuatir di bagasan pikirata. Molo nunga marlopi tangak kita
tua dopan ni di bata. Idualana di doa te amanginang orang yang mampu berlutut di hadapan Tuhan, berdoa sebelum beraktivitas, dialah yang memiliki lutut yang kuat, memikul beban sepanjang hari itu. Manang songo dia pe borak ni bubani. Mulu nga berlutut hita martangi yang tu dia bata di pargugui Tuhan ido tok tai lau manuhu akka buban manang songo dia pe borakna. Tuhan ido amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus naking adong akka pangalaho mangetong parsaulio gabe rapar-rapan balik sa rapar-rapan dietong gabe parsaulian. Adong pangalaho na mura-mura merbada jala maol patubuhon pardamaian. Adong pangalaho na individualisme dangulu mangurupi jala gabe mamereng mangit-itip hasalaon. Adong pangalaho na say holsoan sigurang holso jala sudi ari-ari na gumudang holsona sian akka tangyangna. Di sudi akka pangalahoy amanginang di pasahat do hatani di bata mangalehon ubat di sudi sahiti. Jala iman ata jahan king di hatani di bata. Molo radihi tatutong madok mauliat itu di bata. Taha molatehon sudi akka na mendukung hita. Jala ta pertahaton. Taha molatehon sudi akka dukungan na tajalo sian akka keluarga. Jala tetap ta pertahaton. Asa totong na argai hot arga di hita. Jala unang bongot rapar-rapani. Gabe sesongon na argai di hita. Na paduahon taeahima hasadaun ni roha. Ala idu sada na marga pajauon tuhuria. Marasing-asing do pikiran marpulik-pulik do nang akka sudut pandang alay dang gabe mga batii di hita lau patupahon hasadaun ni roha. Di keluarga di akka punguan doh di tonga-tongani huria. Sipata nagabi hulun juloy lotak do hita dipaksa pengurus tangarong be na berani magkomentar. Alay mulo sa liling dilihok kebebasan semar komentar do be uludang jupang hasadaon. Alay sa sitong na orang Kristen yang dewasa dia sanggup untuk pasadahon roha. Ubat na patuluhon ima botoma jala hapursiay jonok do Tuhani Filipi 4 ayat 5. Asa molo jonok do Tuhani dihita amanginang gabe dinggan jala turema akka parbuy ni ngulutta. Jala na paupaton ima guar ni minggutta martangiang Filipi 4 ayat 6. Ato nga manginang dihita salu na dongan sa haporsyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo nga mago holsoy molo marsiajar hita dang terlalu egois, dang terlalu individualis, jala mulai hita ulo mangurupi mabuka roha, lahu mangurupi dongatta. Jala molo nga mago na mura-mura marbadai, na mura-mura hacik ni rohai, jala marsiajar hita mardame nangit-nangit. Jala molo tetap tapertahaton amanginang gabe arga di hita keluargai, aka dongatta na makahulong hita, aka lingkungan na selalu menghargai hita. Molo totong do argai di hita amanginang ima hataridaan na muse marlas ni roha do hita di bagasan ngulutta. Marlas ni roha mah hamu di bagasan Tuhani huulahi madok marlas ni roham hamu. Amin martangiang mahita. Jehovah di bata amanami mauliati ma dihatam nakutangihok kami di minggu rogate sadarion. Tutu gudang do akka pangalaho di hajol maun nang dihami sa diri na gabi mabahen mago las ni roha sian ngulu nami. Pasu-pasu mahami Tuhan marhiti hatam na kutanghihok kami asa jamot hubay kami. Kadia ma tutu na mabahen mago las ni rohay hupasidik kami may. Jal akadia ma na mabahen asa lamar tabatabalas ni rohay ima huparyahi hami. Pos dorohan nami Tuhan todim to di perbadiai na mabahen hatam bui huulahok kami hobar tu akka kemampuan nami. Ali Jehovah Tuhan nami
ditikyon pe Tuhan, sisa datangi yang dohami saluhuna, di tonga-tonga ni huriam marhite parminggon namion, manangyakon sudi namasa di hami, dohot mangidohon sudi akasi pangidoon nami tua dopanmu. Utangnya ko kami huhamalati ho kami dinggan ni basam, di ruas ni huriam na marulang tahun hatutubu 20 sia halak, dohot keluarga na marulang tahun parsarepion 5 keluarga. Sai pasu-pasu matuhan sudi ruas ni huriam na marulang tahun di mingguon. Martaba-taba madina sida las ni roha, mangulu na sida di bagasad dami, jala totong maho ali di bata na mangalehon sudi akan narikot di nguluni ruas ni huriami. Lausutangnya ko kami ali Tuhan nang ruasmu namar si taonon di Wik Jordan. Ima keluarga besar si Manjuntak, dipaninggalhon ni amanami amang PR si Manjuntak. Pos dorohanami Tuhan, apul-apul mian di tonga-tonga ni salut keluarga nasida. Jala mangulu manasida di bagasan asini roham 7 luanon. Tarapul mahatop nasida, marparbuihon aka pakirimon na mangulu manasida, jala tarpatupan nasida ma aka ulaon na hobbar tulomon ni roham. Uhamalatihon rohanami Tuhan, dinatabas sada keluarga ruas di huriam di Wik Jericho. Ima keluarga ni amanami, inanami SF Panjaitan inang buru silalahi. Pasu-pasu manasida, asa magudang haprosyaon nasida di tonga ni huriamon, jala gabi ruas na mangulu manasida Tuhan. Totong ma ali Tuhan Jahuba di bata amanami, hutangnya ko kami nangaka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton di tikyon. Inang en boru pakpahan sian Wik Jericho pemulihan di tongan ibagasna. Amang situa pe hasibuan opung dia duli na tongon noaing dirawat di rumah sakit Advent. Inang nyonya tampu bolon boru si buea sian Wik Nazaret pemulihan di tongan ibagasna. Amang situa Jesi Hombing sian Wik Galilea pemulihan di tongan ibagasna. Saluhut mah ruas di huriami Tuhan urupi jala pasu-pasu. Jala tanggal ma akasahe sian pamatang nasida, taruligogo manasida, bolas nasida muse Tuhan manguruti akka ulaun di bagasan hahi pason, marhiti sian pasu-pasum. O de bata, molo martangyang nasida, majuguarmu, di pangidu nasida hama malum ni parsahitoni, say patulus may Tuhan di tonga-tongan nasida. Jala molo martangya kami di tikyon di tongan ni huriamon, manangyakon amanami inanamyak kanamar sahiti, setangi homa Tuhan tangyang nami saluhuna, lehon mahamamalum dia karwasmu namar sahit. Ali Tuhan songonima huhamalatiho kami sudi akadenggan ni basam, diaka kegiatan program na naing patupaon nami di tonga-tonga ni huriam. Ima diari kami son, tongon di parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus, patupaon nami Tuhan, ibadah sekaligus padidion tu poso-poso, asima roham, say pasu-pasu maulauni, akan atoras na nang mabuni anak kon na tardidi, margugo manasida, jala hipas, songoni nang akka poso-poso na nang tardidi, pahipas madaking doho tordina, asat tulus nasida Tuhan tersurat guar nasida di buku hanguluani. Songoni mali Tuhan Jehovah di program ni huriam marhite pesta ulang tahun, pesta parheon perempuan, pesta gotilon, pesta pembangunan, doh pesta puncak profesionalisme penata layanan, na hinubasan ni akka panitia ng pinajongjong di tonga-tonga ni huriamon. Saya si roham Tuhan, anggiat ma margugos di panitia nami, ama nami ina nami, lahom mengkoordinir ulaw ni, doh di akaragam ni kegiatan songoni ng akka penggalangan dana, asabuy tupa saluhu na Tuhan, mamasu-masu moho, jalalehom ma di hamina sa huriaon, roha naradi, laho berpartisipasi di tonga-tonga niya kegiatan ni, sadado ali Tuhan na naeng hu 7 hami, ima marsangap guarmu, jaralam tarida ma hasadaon dohot akalas ni roha, di tonga-tonga ni huriam, HKBP Immanuel, Resort Immanuelon. Di hamulatihon roha nami do Tuhan, sahalak na poso siyan tonga-tonga ni huriam, siyan Wik Bethesda, natotong pasahaton aka pilihan na marhiti kasumbangan natura, dohot akan ragam nariko di tonga-tonga ni huriamon, ima Samuel Siburian. Pasu-pasu mah iba na Tuhan, dihabur John na, laho pasahaton akka sumbangan na, say tabay ma di iba na las ni roha, gajang ni umur, pasu-pasu akka ulaw na, pasu-pasu akka narikot di nguluna, pasu-pasu nang natoras na, pasu-pasu sudi Tuhan na arga di nguluna, as totongi gabi arga, jala sibuan las ni roha di ibana. Songoni mali Tuhan nang akaruas ni huriam,
nang pasahaton aka pilihan dohot aka hamulation na. Di bay sian aka na pasahaton pilihan mi tutu situtu na makamulatehon aka pasu-pasum nang jinalo na sida do. Saya lam margadda ma Tuhan panadayon na si songoni di sudi ruas ni huriam. Di bay sian aka na pasahaton ni Tuhan sian aka keterbatasan na do. Sian aka ketidakmampuan na. Saya martaba-taba ma di na sida Tuhan pasu-pasum asa lam buy na sida muse pasahaton aka pilihan na tujuluanon. Jala saluhut na aka ruas mudot parhaladom ng pasahaton piliani. Say jalo ma Tuhan aka pilihan nami saluhut na. Jala dipakke huriam may marhiti aka parhalado. Laho pajongjok kon harajaumu di tonga-tonga ni huriamon doho di portipion. Tuhan lasong nido mangilik kami tu adopanmu. Di nanayang mamukka aka ulaw nami kami di hari marsugot doho sa minggu tujuluanon. Asiro ham Tuhan juluani malakka nami. Pasu-pasu makangulu nami doh ulaw nami. Padau parsahiton parmaran siak kami. Pai mamajadi nian yula ni tangan nami i. Adong mapakyon nami lau mamuji pasanga puko. Adong pakyon nami di tongani keluarga nami. Jala adong pakyon nami nang mangurupiak kadongan nami na humaliang. Marsangak maho ali Tuhan Jahuba di batama nami. Mauliati ma di pasaha rohan nami. Marhiti Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Tapapungu mapiliata. Huhu mahita maredde. Pambayanu Dina Marsi
saya cari ya Tuhanku di kamar tanggianmu, patuduhan rohaku sakami rohamia, somo kami nyanyi Yesus Dayon ayat 3 jongjok kita. Di bagasan hoton bungamu padaria, panolopi doton diku bisa kamu datua mangauhon pangkainamu inaman sitadona unang lomoni rohaku lomoni rohamasa. Tatangya koma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasia kami pelianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanami lehoni, tolirani amataku, osado guguti, rodi salu ardaku, upasahan itu nasau satu kudo. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say samadusa nami songo panesanami, di dusa nidongan na mardusa tuhami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dohot hagu rodi hasangapon saleni lelena. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho.
Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhom madamena tu todim.